Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тутӑхмасть вут-ҫулӑма та тӳсӗмлӗ Раҫҫейре алюмини продукцийӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевлӗ. Укҫа е тӳлевсӗр эмел аванрах. Федераци ҫӑмӑллӑхне илме ирӗк пуррисен ыйтӑва юпа уйӑхӗччен уҫӑмлатмалла. Икӗ ҫул тӗнче тӑрӑх велосипедпа. Чӑваш ҫул ҫӳревҫи Никита Васильев тӑван тӑрӑхне таврӑнчӗ. Раҫҫейри алюминирен тӑвакан продукци экспорта ӑсатма та юрӑхлӑ пулмалла. Тавар пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе ятарлӑ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекен ассоциаци ҫак кунсенче Шупашкарта сӳтсе явать. Шӑратнӑ алюминие туянакан усламҫӑсен шучӗ ӳсет. Ҫулталӑкне тӗнчере тӗрлӗ тытӑмра ҫак паха метала пӗр миллион тонна ытла усӑ кураҫҫӗ. Чылай ҫӗршывра алюминие спорт автомашинисем, пуйӑссем, самолетсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Металл пахалӑхӗпе те тивӗҫтерет. Тутӑхмасть, вут-ҫулӑма тӳсӗмлӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра алюмини производство калӑпӑшне ӳстерес тӗллевлӗ. Алюмини ассоциацийӗ ҫак метала калӑпласа кӑларакансем, унпа усӑ куракан усламҫӑсем ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Малашне металран чӳрече хашакӗ, теплица комплексӗсем, автомашина кӗперӗсем тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Республикинче алюмини тытӑмӗнче ӗҫлекен ятарлӑ специалистсем хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ку ӗҫе Чӑваш патшалӑх университечӗ кӳлӗнмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре алюмини хутӑшӗнчен тунӑ тавар калӑпласа ют ҫӗршывсене ӑсатасшӑн. Малашне республикӑри предприятисем алюминирен станоксем, спорт тата автомашина хатӗрӗсем кӑларма палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх кама тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерет? Республикӑра пурӑнакансем мӗншӗн ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курасшӑн мар? Кун пирки хӑҫан тата ӑҫта пӗлтермелле вӗсен? Ыйтусене Сывлӑх сыхлав министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Зинаида Кузьма иккӗмӗш ушкӑн инваличӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ чӗре чирӗпе аптӑрать. Тӳлевсӗр эмел илме килӗшмен вӑл, пулӑшӑва укҫан илме шутланӑ. Халӗ патшалӑх ӑна кашни уйӑхра 2000 тенкӗ ытла укҫа куҫарса парать. Сусӑрсемпе ветерансене, ҫавӑн пекех ытти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан ушкӑнри ҫынсене эмелсемпе патшалӑх тивӗҫтерет. Анчах республикӑра пурӑнакансем чылай чухне ҫак пулӑшупа усӑ курма васкамаҫҫӗ иккен. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ Марина Филиппова та эмелсене тӳлевсӗр илме килӗшмен. Алра укҫа пулсан мӗн кирлине йӑлт туянма пулать тет вӑл. База пӑхсассӑн мана укҫапа выгоднӑрах пек туйӑнать. Лекарстви пӗтсессӗн каймалла терапевт патне, ун патӗнче яланах черет. И тӑран иксер, если очереде тӑмасассӑн ларас пать живой очередьпа, и вӑхӑт нумай иртет. Федераци ҫӑмӑллӑхне илме ирӗк пуррисен социаллӑ пулӑшу пуххипе усӑ курас е ӑна укҫан илес ыйтӑва юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен уҫӑмлатмалла. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Алексей Кизилов пӗлтернӗ тӑрӑх, социаллӑ пулӑшу пуххине каялла тавӑрма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та кун пирки пурне те тӗплӗн шухӑшлама сӗнет вӑл. Тухтӑр ҫырса панӑ рецепт патшалӑх аптекинчен эмеле черетсӗр илме май парать. Ҫавӑн пекех укҫа-тенке перекетлеме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Адушкин, Игорь Зверев. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас программӑн юлашки тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Часах ҫынсем хӑтлӑ та кӗтнӗ хваттерсене куҫӗҫ. Ҫав шутра Шупашкарти ҫӗнелсе пыракан Соляное микрорайонта та. Кунта ҫулленех ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсене уйрӑмах юхӑннӑ ҫуртсенче асапланса пурӑнакан ҫынсене куҫарӗҫ. Паяна ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн кунта 144 хваттерлӗ ҫурт тунӑ. Чӑваш Енри строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ кунта пурӑнма килекенсемпе килӗшӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашниех кам ӑҫта пурӑннине те пӗлет. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара хваттер хуҫисене кил уҫҫисем параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре асӑннӑ программа пулӑшнипе 12 000 ытла ҫынна хӑтлӑ кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Юлашки тӑваттӑмӗш тапхӑрта ултӑ нумай хутлӑ ҫурт ҫӗкленӗ. Урӑхла каласан, ку вӑл 900 ытла хваттерпе танлашать. Строительство министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программа малалла та тӑсӑлӗ. Ҫӗнӗ тапхӑр 2019-мӗш ҫулта пуҫланмалла. Шкулти кафе программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 61-мӗш шкулта тата 3-мӗш лицейра юсав ӗҫӗсем иртнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян 3-мӗш лицейра пулса курчӗ. Унчченхи апатлану пӳлӗмӗнчен халӗ кунта чӑн-чӑн кафе туса хунӑ. Вӗренекенсем кунта апатланма кӑна мар, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме те пултараҫҫӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицей директорӗ Ираида Полбенникова палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем уроксем хыҫҫӑн калаҫса ларма, кӗнеке вулама е шашка-шахматла выляма килеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫе пурнӑҫлама Шупашкар администрацийӗ 1 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ача ашшӗ-амӑшӗ, тӗпренчӗкӗсем тата вӗрентекенсем кафе проектне те пӗрле тунӑ. Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн тӑван шкула таврӑнсан ачасем тӗлӗнсех кайнӑ. Кухнях помещениях. Кухньӑри оборудование улӑштарнисӗр пуҫне эпир тата пӗчӗк сцена турӑмӑр. Кунта халь ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Апатланмалли вырӑна икӗ пая пайласа ачасем валли тӗрлӗ мероприятисем йӗркелетпӗр. Халӗ ҫак вырӑн тата та хитреленсе кайни, паллах, пурне те савӑнтарать. Паян Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейре 700 ытла ача ӑс пухать. Вӗсем уроксем хыҫҫӑнхи шӑнкӑрава чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӑхтав вӑхӑтӗнче ҫак ҫутӑ та илемлӗ кафере тутлӑ апат кӗтет вӗсене. Сӑмах май, апат-ҫимӗҫ илмелли лаптӑк та пысӑкланнӑ. Апатшӑн тӳлемелли меслет ҫеҫ яланхилле тӑрса юлнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ачан апат ҫимелли картти ҫине укҫа хурса парать те шӑпӑрлансем шкулти терминалсем урлӑ мӗн кӑмӑлланине хӑйсемех туянаҫҫӗ. Кӑнтӑрлахи тулли апат вӑтамран 46 тенке ларать. Ирхи ҫиме пурӗ те 23 тенкӗ. Апачӗ тутлӑ та сиплӗ пултӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов. Икӗ ҫул инҫе ҫулта хыҫра 35 пин ҫухрӑм юлнӑ. Ют ҫӗршывсене велосипедпа парӑнтарнӑ Никита Васильев тинех тӑван киле таврӑнчӗ. Чӑваш ҫул ҫӳревҫине юлташӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Тӑван республикӑна Никита Васильев йӑл кулӑпа кӗрет. Анчах пӗччен мар, савнӑ хӗрӗпе. Настя Новосибирск хулинчен. Виҫӗ уйӑх каялла вӑл Никитӑпа пӗрле тимӗр урхамахпа ҫула тухнӑ. Ҫамрӑксем интернет урлӑ паллашнӑ. Честно, сама удивляюсь, как я. Тӗнчене Никита куҫӗпе пӑхма шут тытрӑм. Хам пурнӑҫра мӗн те пулин улӑштармалла пуль терӗм. Вӑл хӑй ҫул ҫӳревӗ пирки каласа пани ҫав тери илӗртрӗ. Хӑш чухне йывӑр килнӗ, макӑрас патне те ҫитнӗ, анчах та эпӗ ҫак ҫула суйласа илнӗшӗн пӗртте ӳкӗнместӗп. Хӗвелтухӑҫ енне Никита Васильев 2015 ҫулта юпа уйӑхӗнче тухса кайнӑ. Раҫҫейрен унӑн ҫулӗ Вӑтам Азине, унтан Ҫӗпӗр урлӑ Инҫет Хӗвелтухӑҫне выртнӑ. Хыҫҫӑнах Никита Китай, Вьетнам, Таиланд ҫӗршывӗсене, Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫ Азине йӑлтах парӑнтарнӑ. Каялла килнӗ вӑхӑтра шӑпах Настя та пӗрле ҫула тухнӑ. Халӗ хӗрпе каччӑ, паллах, Чӑваш Енре канса илме шутлаҫҫӗ. Зимой, может быть, буду писать. Хӗлле эпӗ кӗнеке ҫырма шутлатӑп. Хам ӗҫе пӗтӗмлетсе пымалла вӗт-ха. Виҫӗ хӗл килте пулман эпӗ. Хамӑр тӑрӑхри юр курманран та тунсӑхласа ҫитрӗм. Унтан тин хӗвеланӑҫа ҫул тытӑп. Пӗри ҫӗр каҫма кӗртнӗ, тепри велосипед юсама пулӑшнӑ, виҫҫӗмӗшӗ апатпа сӑйланӑ. Чӑваш ялавӗпе вун-вун ялпа хула урлӑ каякан каччӑ ҫулҫӳревне интернет урлӑ пиншер ҫын сӑнанӑ, хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Хӑйпа пӗрле яланах чӑваш ялавне йӑтса ҫӳренӗ, чӑвашӑн ялавне, Чӑваш Республики ялавне. Вара яланах ҫав ялавпа фотокарточкӑсем ӳкерсе, видеосем ӳкерсе, интернетра кӑтартса, вӑл вара пирӗн хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва мухтаса, ҫӳле ҫӗклетсе ҫӳрерӗ. Пысӑк тав Никитӑна ҫавӑншӑн вӑл эпир шутлатпӑр, вӑл питӗ-питӗ пысӑк ӗҫ турӗ вӑл. Ҫул Никитӑшӑн тӑван кил вырӑнӗнче, эппин, ҫӗнӗ ҫулҫӳревсем татах та пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Филатова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.